Window khan toh enika ase na. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase hola. To aji laga video to etu Falcon Hotel laga incident laga opor te hobole ase. Manu bishi pra to jani na thakibo pare, etia pra to hoilebi kunba pra to najani na bi thakibo pare. To ami short pra koi dibo. On 31st of August te Dimapur te Falcon Hotel koina ase. Tate ekta maiki muri kena hotel room bitor te maiki muri kena paishe koina apni khan ke janai ase. To hotel staff khan pra etu ki hoishe na koina bishi bhoi lagi kena takhan police ke matishe. Police ke mati kena takhan mili kena etu hotel room laga dorja toh bhangai dishe. To tate maiki lay down kuri kena half naked kuri kena dikha paishe koishe. To tai laga room te ami khan source te jana la opor te khali mineral water bottle, empty mineral water bottle bi bishi thakishe koishe. To later on police khan hotel pra dead body tu loi jaishe. To etu case laga opor te maiki la uncle ke huda laga opor te tai tu postmortem nokuribo koishe. To postmortem nokuribo koina dead body tu loi jaishe. Hoile bi police khan pra suo motu case kuri kena etia investigation chuli ase de koina apni khan ke sob ke janai di ase. To etu case laga opor te ami khan alag alag media te dikha paishe. Public khan kunba pra koi ase, hotel ekta hoi kena master keys kile nathakibo, extra spare keys kile nathakibo, enika question kuri ase. Kunba pra toh koi ase, CCTV la bi koi ase. Kunba pra toh hotel room laga bitor te kunba dorja alag bi thakibo neki, enika bi koi ase. To ami khan manu bishi pra dikha nai, hotel toh kinika type ase, room toh kinika type ase, ami khan bishi pra dikha nai. To personally, moi bi satisfied napai na thakishe. Etu karne moi aji hotel te jai kena dorja kinika type ase ho, window kinika type ase ho, tai la lock system te kinika type ase ho koi kena ami jai kena sabo koina aru apni khan ke dikhabo koina ami jaishe. To ami hotel te jai laga video to apni khan bi ekbar sai sabi koina janai di ase. So guys, window khan toh enika ase na, loha la. Sob room te bi enika ase, same na. Lock ekta ase. Aru ete enika sob thaka te bi lock duita ase. To etu din te lock ekta bon kurina thakishe na duita? Etu toh kobo napare. Etu toh sure kobo nare, lock toh lock thakishe. Aru sob jani ase na. Same room ase enika? Room toh enika ase. Same. Same, olop difference ase. Olop difference ase. Olop difference. Hoilebi room toh enika ase. Enika ase. Aru window bi enika ase. Enika ase. Etu toh aru bahar pra aha, etu bahar pra manu ahibole la chance nai. Chance nai, sir. Chance nai. Etu chance nai. Madam khan la osor te khulise. Acha, acha. Tai thaka room tu sir, utu ase. Second floor khirki window dikhi ase na? Etu second tu na? Second, second, hoi, hoi. Acha, guys. Enika tu uthibole nai. Etu piche pra sai ase na, ami khan na? Piche pra sai tu etu ase koise. This one. Etu loha pura ase tu na? Fix. Iron fix na? Hoi. To manu ghushibole la to chance nai. Chance nai. Aru etu bathroom laga window bi loha ase to pura? Ase. Acha. Etu first floor, etu second floor. Second floor. Camera to ete ekta ase na? Aru ete bi ekta ase. Etu main entrance ase. Second floor te. Tate bi camera ase. Camera thake. Police khan to camera bi saise. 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 Khan to etia to hard disk to takhan logote ase. Hard disk to takhan logote ase. To apni khan sob pra dikhishe, etu dorja tu bitor te hook duita thakishe. Ekta tu opor te, ekta tu side te. Aru window tu iron grill thakishe. Ventilation bi iron grill ase. Ami khan khali bitor pra kila nohoi na bahar pra bi apni khan ke dikhaishe. Hotel staffs khan bi police khan la osor te he dorja enika bhangaishe, tahan mili kena. Hotel room laga opor te enika very clear hoi jaishe. Aru CCTV laga opor te koishe koile, CCTV tu reception te duita ase de. Aru every floor te ekta ekta ase koishe. Aru CCTV footage hard disk tu police khan loi jaishe koishe for investigation. Etu bi clear kuri dibole mon ase apni khan ke. To manu khan facts najani kena kunba to enika hobo pare, enika hobo pare, enika hobo pare, maiki kenika naked thakishe o, enika bi thake neki, ki ki koi kena bishi ahi ase. To etia to maiki kenika morishe koi kena ami khan kon pra bi najane. Hoile bi manu laga suspect, manu laga assumption pra kunba substance use kuri kena overdose hoi kena morishe neki, enika bi koi ase. Hoile bi etu khan tu confirm nai. To etia tu ami khan Kon pra hoile bi conclusion te najabo lage. At the same time, ami khan public khan, content creator khan, YouTubers khan, please don't mislead people. Kile mane ami khan ki koi ase, manu alag khan ke effect kuri ase. Age piche bhabi kena bishi kobo lage. We should be very responsible. Kile mane ami khan ki koi ase, ami khan la parents khan tu itu hosa ase koi kena huni ase de. Itu pra ami khan ekdom study kuri kena age piche bhabi kena kobo lage. Koa nishina itu case la opor te maiki tu kinika morishe, itu kon pra bi najane etia. Police khan suo motu case loi kena ase itu opor te. Aru takhan investigation chuli ase. To ami khan bi, ami khan la side pra ite conclusion te nahi kena, takhan laga investigation laga report rukhi thakile bhal ase koi kena janai di ase. To aji la video to imane ase. Till then, take care and stay safe.